Save Antique Movement ukon SAM nagpatigayon kang Advocacy Summit para magdihon kang mga criteria nga maga-determine kang mga kandidato nga anda suportahan sa maabot nga 2016 election. Suno kay Mr. Virgilio Bong Sanchez, ang dya nga SAM Advocacy sangka pamaagi nga mapadayon ang pag-angkun kang madinalag-un nga pagpangapin kang dunang manggad kang probinsya. Pira sa mga nagpanguna sa amo nga summit ang mga opisyales kag katapo kang SAM nga halin pa sa United Kingdom, pungsod China, apang 100% nga may kabalaka sa probinsya kang Antique, dugang pa ni Bong Sanchez. Pira ka mga ginpangunahan run kang SAM nga kawsa para sa probinsya, amo ang pag-rally sa DENR National Office, Department of Energy National Office, natuhoy sa pagpauntat kang pagmina sa isla kang Semirara sa Caluya. Nga ginatawag namun nga Environment Advocacy Summit kang Save Antique Movement, matigayon kami sa paghiwat kang assessment ukon evaluation kang amun mga hinimuan kang nagligad nga tuig, kag dya mangin basihan namun sa pagtigayon plano para sa madason nga tuig nga hirimuon namun, espesyalmente nga duro kami kang ginplano, duro kami kang ginaduso nga karaydan para sa atun nga environment, pero nangin mapaslawon tungod gani nga gakinahanglan gid ang pagsabat raad kang atun mga opisyales sa gobyerno, espesyalmente sa probinsya, sa banwa, kag sa atun nasyon, kag ang mga ahensya nga natungdan nga may kaangtanan sa environment, amo raad ang magsabat sa amun nga mga panawagan. Ugaling wara matigayon. So, kami magatipon kadya, magaplano kami kon anong mga pamaagi, estratehiya nga matigayon namun mapangapinan ang atun nga environment rugya sa probinsya kang Antique. Tunay ko nga ngaran, Prophetesa Pandunggan Burke, taga Duyong, Pandan, Antique ako, sa Facebook, La Grace Riley Burke. Ang tuyo ko nga basi nagmiyembro ako kang amo dya nga movement, ay dahil gani sa nakita ko nga duro, indi man duro, pero majority nga sa ibang baryo, ibang banwa, may nagaabuso nga mismo opisyales natun. Ay, kag ang pag-abuso nga ran, naapektuhan ang atun environment. And we are here. Kinahanglan nga i-preserve natun ang atun probinsya para sa atun lang kag sa atun mga kabataan. And then, sa sunod nga future generation. Ang main participation ko nga to work on the funding and support the financial necessities of our goal, of our cause. Dahil indi magpanaw ang jeep or ang kotse kon wa gasolina. So we need to have some funding. Kag si Bong puro lang volunteer, ay di kaluluoy man kon pabay-an ta. And then we have to be in the group to work, you know, together para ang atun kawsa matuman. So, halin ako sa lugar nga nag-retire ako from state government in the US, and I can spend more time here to work with us, with our group. First time ko nga ma-meet dahil sa summit, we communicate with each other sa Facebook, phone, email, and I want to meet all of them, and I'm happy to meet them, and that we are working together. And then, I'm lucky nga na-choose man ako ridya kaya, kag nagpasalamat man ako kay Nong Bong, kundi dahil kana siguro ang mining ang sa Patnongon kang last 2012, basi natabo man. Garing kaimaw kana, nagtukad kami sa Quezon tig-angkal, kag amun to ginpaintiendi sa mga pumuluyo gid, kag anda naintiendihan, ang to nga proposal daad is na-stop Although nga nakutkot run nanda to kag naumpisahan, pero sa pagpanikasug namun ni Nong Bong, kaimaw kang sangka organisasyon man namun sa may sagwa, kay that time sa Taiwan pa ako. Then nag-uli ako for the purpose nga para ipaintindi didto sa Quezon kay sa tawag gani nga nagapamalikid man kami, being Patnonganon, nagapamalikid man kami sa amun banwa nga indi matabo ang parehas nga katabo sa iba nga mga nasyon, di ba? Indi lang nasyon, kundi didya man sa atun, like sa Palawan, sa iba run nga may mga mining. So, na-stop namun to. Pero ang sa may Semirara pa, kag ang sa sara pa nga duro pa nga mga banwa nga may mga, ano bala, pagguba sa atun environment, amo pa ra ang amun ginapakigbato sa tulad. So, ako per se, ano, indi ako anti-mining, kundi nga indi lang ako gusto kang klase kang pagmina nga ginamina natun ang atun resources, indi tungod nga kinahanglan natun, kundi nga ginamina natun ang atun resources kay kinahanglan kang iba, indi takun kara gusto. Kon magmina kita kang atun nga resources, ra sa rason nga kinahanglan natun. Pero kon iminahun natun ang atun nga duna nga manggad, tungod nga kinahanglan kang China, kinahanglan kang ibang nasyon, no? Maabot ang tiyempo nga wara run tana ti panginpuslan ang atun nga masunod nga henerasyon. Kag amo ra ang akun ginapamatukan. Anay, ay amo ra gani ginakuon nga kon ano ang atun nga ginahimo sa bukid, dara man ra paagto sa baybay, indi bala? So, nagakasubo lang ako nga haros dya sa Antique, mabatian mo run lang puro quarry. Quarry here, quarry there, mining here, mining there. Ti ano ra ang matabo sa uri nga mga inadlaw? Siguro sangka high time lang guro ya nga, indi lang guro dya kanatun ya maghalin nga mga paino-ino, mga konsepto nga indi lang kita dya, bukun kita, kabay pa gid nga kita ang mangin una ang magaumpisa kang paghulag kon paano natun maprotektahan ang atun nga dunang manggad. Kang nakita ko pirmi sa atun nga mga sa radyo, nabatian sa radyo, nakita sa mga telebisyon, ang gakaratabo sa Pilipinas. Kang nagkasalublangay kami kang mga ridya, actually, kadya ko lang na-meet ang iba ridya. Ridto nakaistoryahanay kami, naman-an ko ang natabo sa Antique. So, nag-decide ako nga magsulud ako sa grupo. Ang akun nga adbokasiya since college is environment must be preserved for the future of the futures. So, kadya, kon indi natun pag-amligan, ay atun nga henerasyon kadya, ano ang matabo sa mga sinulunod, sa atun nga mga bata, sa mga bata kang atun nga mga bata. Ako ang last speaker mo, nga, ano, nahambal nanda tanan run ang amun nga aim, that the most, yung tatlo nga ginhambal ni Nong Bong, sa mining, most especially sa mining supposed to be, but nangapangayo ako sa atun nga mga, sa probinsya kang Antique. Kon magpungko kamo bilang opisyales kang atun nga probinsya, palihog lang. Kid-anan man natun ay kada isara kanatun may obligasyon para sa atun nga gobyerno. Pero kamo nga as public servant nga ginatawag, mas may inyo man nga obligasyon para sa atun, sa mga katawhan. So, magbinuligay kita para mapreserba natun ang atun nga environment. Duro gid nga salamat.